Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi Beddemma, neɣ leflac-akini, anda ad d-nawi ɣef leɛqed yestenya tameddit n wass-akini n ttlata, 23 meɣres 2021, umyurar Yasin Meddan, i s-ittilin i Ḥakim Meddan, yestenya leɛqed-akini deg uxxam unṣib n la JSK. D yiwet n tegnit akka i d-tettwalim, i d-yeḥḍer Crif Mellal, anda akka teẓram llan d iɣeblan ussan-akini. Donc, yestenya leɛqed-akini, nenna-yas ad awen-id-nqeddem anwi d Yasin Meddan, ladɣa imi nesɛa yiwen umeddakel di Facebook i t-issnen, twacult, la famille-ines, ma nezmer ad d-nini akkagi, wagi d Mass Salim Meddan i ɣ-d-ifkan akkit le parcours-ines, ma tebɣam ad t-id-teslem. Donc, ad d-nini kan, Yasin Meddan, donc, yestenya leɛqed n sin iseggasen d nnefs, leɛmer-is 28 iseggasen, ilul deg useggas 1993, yeqdec surtout d leqdic-ines asmi yebda, parcours-ines yebda-t di Lḥerrac, l'USMH, anda syinna yerza ɣer Rɣaya, asmi d-yewweḍ yiwen usleɣmay umi qqaren Buɛlam Caraf, yerza ɣer Rɣaya, yesɛedda aseggas dinna, umbeɛd akkin dinna yerza i useggas nniḍen ɣer Bufarik, anda diɣenni yurar aseggas dinna. Syinna yuɣal-d ɣer Lḥerrac, asmi d-yewweḍ usleɣmay n Lḥerrac umi qqaren Crif Ḥeǧǧar, yeqqim aseggas diɣenni dinna, yedda d Crif Ḥeǧǧar ɣer Lemdeyya, anda, donc, tura yerza-d akkagi ɣer la JSK. Wagi n parcours senior, meɛna uqbel, akka wen-id-nniɣ, yesɛedda akk temẓi-ines di Lḥerrac, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-yenna Mass Salim Meddan. U diɣenni nezmer ad d-nernu, yerna-yaɣ-id, yenna-d baba-s yettwassen, ula d netta, c'est un footballeur. Donc, ttilin-as akkit Ḥakim Meddan yettwassnen, iɛedda d une vedette n la JSK, mačči vedette n la JSK kan, international, atan tura yettekki di la FAF. Ncallah kan ad d-nini, Yasin Meddan ad d-yawi lxir i la JSK. Voilà, yestenya ass-akini leɛqed-ines d amezwaru yestenyan le mercato, waqila d amezwaru même au niveau national, mazal ur d-banen ara wid yestenyan mercato-yakini i yebdan. Voilà, donc, d tagnit akka wen-id-nniɣ i d-yeḥḍer Mass Crif Mellal, i yettwalim di ttṣawra-kini i d-yeffɣen di ttawil n Facebook n la JSK. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi s lɛejlan. Ad nuɣal di tedwilt-nneɣ Micro ouvert deg yiḍ-akini, ad nuɣal akkit ɣef wayen yellan d amaynut, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem srid-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.